Омолдоон күрээ сылдьыбытын туһунан. Омолдоон Ырыа Быркыҥа кыра уола, кини аҕата өлөрүгэр кыра буолан, улахан убайа Таркаайы көрүүтүгэр-харайыытыгар хаалбыт. Таркаайы аҕата өлөөрү сыттаҕына, бу кыра быраатын тойон аҕатын сырдык тыынын арыаллыыр сиэртибэ быһыытынан тыыннаахтык көмөр санаалаах этэ. Ону өлөөрү сытар аҕата билэн, быраатыҥ Омолдоон элбэх ыччаты төрөтүө, Уонна кини үгүс киһи өбүгэтинэн буолуо, онон үчүгэй төлкөлөөх оҕону өлбүт аҕатын кытта көмөр айыыта-харата бэрт буолуоҕа, атын киһитэ арыалдьытынан ыытаарыҥ диэн бопсубута үһү. Омолдоон оҕо эрдэҕиттэн наһаа тэбэнэттээх, дьиибэлээх, киһи үөйбэтэх-ахтыбатах араас дьээбэлэрин таһаарар оҕо эбит. Ол иһин саҥаһа Таркаайы ойоҕо кинини таптаабата үһү, хата үгүстүк таһыйар эбит. Таркаайы быраатыгар Омолдооҥҥо оонньуур ох саа оҥорон биэрэн баран, өскөтүн саҥаһыҥ эмиэ атаҕастаатаҕына, бу оҕунан саҥаһыҥ тобугун ытар буолаар диэн кинини сүбэлээбит. Арай биирдэ кини убайа суоҕуна итиччэ киктэриилээх, сэттэлээх уол саҥаһын кытта ииссэн баран, кинини оҕунан тобукка ытан бааһырдыбыт. Онтуттан бэйэтэ да куттаммыт уонна дьиэттэн күрээн хаалбыт. Кини мээнэ атах балай сылдьан, Ньурбаҕа балыктаан, аһаан сылдьар тоҥустары булбут, олору били оонньуур охтоох саатынан ытыалаабыт, онуоха тоҥустар боҕоннон сирэйдэнэн бүтүн сэрии кэлэн, сэриилээн эрдэхтэрэ диэн куттанан күрээбиттэр. Кинилэр барбыттарын кэннэ Омолдоон отууларыгар хаалан, күһүн буолуор диэри онно олорбут. Кини ол сылдьан хомуһунан оонньуур дьиэлэри, кыбыыны, хаһааны оҥортоон көрүлүү сылдьыбыт. Күһүн маҥнайгы хаар түспүтүн кэннэ Омолдоон атах сыгынньах хаарга буурдаабыт. Ону дьоннор көрөннөр убайыгар Таркаайыга илдьиттээбиттэр, арааһа, быраата Ньурба тула сылдьар, атах сыгынньах киһи суола баар диэн. Таркаайы илдьити истэн кэлбит, көрдөөн, арай уолун отуу иһигэр утуйа сытарын булар, үөмэн киирэн саба баттаан тутан ылбыт, Омолдоон мөхсүбүт, ону Таркаайы көрдөһөн-ааттаһан дьиэтигэр илдьэ барарга сөбүлэппит. Онтон хомус, дьиэ-уот уонна кыбыы-хаһаа туттуллубутун көрөр уонна «Бу туоххунуй?» диэн быраатыттан ыйытар. «Бу мин оҕолорум дьиэлэрэ, бу мин оҕолорум күрүөлэрэ-хаһаалара» диэн уола эппиэттээбит. Таркаайы ааҕан көрбүтэ 12 дьиэ баара үһү. Хойут Омолдоон ол төлкөлөөбүт төлкөлөөбүтүн курдук 12 оҕоломмута дииллэр. 1962 сыл тохсунньу сэттэ күнүгэр 80 саастаах Алексеев Иван Алексеевич кэпсээниттэн суруллубут. Омолдоон Өргөдьөйү өлөрөн кэлиитэ, Бүлүү сахалара, тоҥустара Өлүөхүмэ, Маача сахаларын кытары былыр-былыргыттан эргинсэллэрэ үһү. Омолдоон ситэн-хотон, ойохтонон туспа ыал буолан олордоҕуна, Маача суолугар Сис Күөлэ диэн сиргэ наһаа күүстээх түөкүн Өргөдьөй баара иһиллибит. Кини Өлүөхүмэннэн, Маачаннан эргинэ сылдьар айан дьонун өлөртөөн, баайдарын баай, малларын мал гынара үһү. Ол иһин ханнык да бэйэлээх кэлиик-барыык, айанныт дьон Өргөдьөйтөн куттанан Өлүөхүмэ Маача диэки айанныы барбат буолбуттар. Ол сураҕы истэн Омолдоон сэриилэһэр сэбин сэбиргэлин тэриммит. Кини тэп курдук тэринэн, ох курдук оҥостон баран биир күн айан суолугар аараан, суол айаҕар сураҕыран, үс саханы өлөрө, түөрт саханы түҥнэри олорор түүн сырыылаах, түүлээх уллуҥахтаах түөкүн Өргөдьөйү өлөрө-өһөрө бардым диэн баран атын үрдүгэр түспүт да тэбиннэрэн хаалбыт. Ол баран Маача суолугар Сис Күөлэ диэн сиргэ тиийбит, сыһыы уҥуор Өргөдьөй отуута ыраахтан харааран көстүбүт, Омолдоон үөмэн кэлэн отуу чугаһыгар Өргөдьөй отуутуттан тахсарын манаан сыппыт. Өргөдьөй отуутуттан тахсыахча тахсыбатах, кини хантан билбитэ эбитэ буолла, киһи кэлэн өлөрөөрү манаан сытарын, кирийиэҕинэн кирийэн, отуутун иһиттэн тахсыбакка эрэ дьылыйан сыппыт. Ити курдук Омолдоон, Өргөдьөй отууттан тахсарын кэтэһэн сэттэ хонукка манаабыта үһү. Сэттис хонуга туолбутун кэннэ Өргөдьөй сэбин-сэбиргэлин туппутунан мүччү ыстанан тахсан куоппут, Омолдоон тура эккирээн сырсыбыт. Ол сырсан иһэн ытыалыы испит да, биирдэ да таппатах. Өргөдьөй ол куотан Маача бэтэрээтигэр, билиҥҥи Нохтуйа бэтэрээтигэр от үрэххэ тиийэн кэлбиттэр. Омолдоон ол тухары кэнниттэн хаалсыбакка дьулуйан туран эккирэтэ испит. Кини сэбэ баранара чугаһаабыт, алаас уҥуоргу кэриэтигэр Өргөдьөй тиийээт, эргиллэ биэрэн ытыалаһаары гыммыта буолуо, тохтуу биэрэн эргиллэн истэҕинэ Омолдоон ытан саайбыт, онтон эргиллэн иһэр киһи хонноҕун анныгар түспүт, Өргөдьөй ити курдук сүрэххэ табыллан тута өлбүт. Ол иһин ити сири хойут Өргөдьөй диэн ааттыыр буолтар. Омолдоон өһөхтөөҕүн өлөрөн, саастааҕын сарбыйан баран, бачча ыраах сиргэ аат ааттаан, Өргөдьөйү өлөрө кэлэн баран, дойдубар кинини өлөрбүтүм бэлиэтин тугу да эппэтэхпинэ, бар дьонум күлүү-элэк гына сылдьыахтара дии санаабыт. Омолдоон били өлөрө барбыт Өргөдьөйүн отуутуттан тахсарын күүтэн сэттэ хонукка халтай кэтэспит, ону манна хаалбыт дьон хантан билиэхтэрэй, кэтэспиттэрин иһин Омолдоон кэлиэхчэ кэлбэтэх, ол иһин кинини күүтэ сатаабыт дьоннор киһи бөҕөнү иҥнэрбит, дьон бөҕөнү умсарбыт өһөх хаан утуктаах, сүрэхтээх, быар эмсэхтээх улуу дьаалы Өргөдьөйү хаһан үөстээрэ бараахтаабытай, арааһа, бэйэтэ былдьатта быһыылаах, кэлэр киһи кэлэр кэмэ буолан барда диэн таайа бадахтыы олорбуттар. Ол курдук дьоно-сэргэтэ Омолдоону өлбүккэ ааҕан олордохторуна, киһилэрэ Өргөдьөй төбөтүн хааннары-сииннэри төргүүлэнэн төннөн кэлбитэ үһү. Онтон бэттэх кинини хааннаах киһи төбөтө төргүүлээх улуу Омолдоон диэн ааттаабыттар. 1961 сыл олунньу 13 күнүгэр Елизаров Константин Степанович тылыттан суруллубут. Омолдоон биир уола сураҕа суох сүппүтүн туһунан үһүйээн. Омолдоон үгүс уол оҕолооҕо диэн кэпсииллэр, онтон биир уол эмискэ сүтэн хаалбыта үһү. Омолдоон сүппүт уолун улахан уолаттарыныын көрдүү сатаабыттар да булбатахтар. Онтон сүппүт уол ханна баран мэлийбитин, эбэтэр туохтан өлбүтүн билээри, хантан эрэ ааттаах ойууну ыҥыран көрүү көрдөрбүттэр. Ойуун кэлэн көрүү көрбүт уонна «Эн нохтолоох тойон болуо сүрэҕиҥ чопчута буолбут, хайҕахтаах хара быарыҥ ытарҕата буолбут, тапталлаах оҕоҕун үс үтэр үтүмэн үөдэнин түгэҕэр дойдулаах, уот кутаа чупчурҕан дойдулаах, оһол төрүөт төрдө буолбут, өлөр өлүү үс түүлээх хабылларбатах дьирбиннэрэ өрө күөрэйэн, уоран-талаан барбыттар диэн көрбүөччү хараҕынан көрбүтүн кэпсээбит. Онуоха Омолдоон: «Ол оҕом сырдык тыынын, сүрүн кутун ийэ сирбэр туттарыахпын, ол дойдуттан дьалбыйан ылан кулу» диэн ойуунтан көрдөспүт. Ойуун кыыран баран эппит: «Оҕоҕун сүрүн кутун аллараа дойдуттан дьалбыйан ылан таһаардым» диэн. Ол иһин Омолдоон иин хастаран көмнөрбүтэ үһү диэн былыргы дьоннор кэпсииллэр этэ. 1961 сыл ыам ыйын 28 күнүгэр Сымыыта Федор Николаевич сэһэниттэн суруллубут.